Masa ni maw? Na thawn. Lungdamna Johan, Johan a lian 3 a neu 14 simkhawm ni. Johan a lian 3 a neu 14. I mu hiam? Johan a lian 3 a neu 14. I muh leh vekpi in simkhawm ni. Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. John a lian 6 a neu 35. John a lian 6 a neu 35. Tua ciangin sim ni. Tua ciangin Jesu in, "Kei pen nuntakna an ka hi hi. Ka kiangah hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi." A neu 53na sim lai ni. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, "A mantakin kong genin ah, mihing tapa sa na nek kei uh a, a sisan na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi." A tawpna, John a lian 7 a neu 38na sim ni. John a lian 7 a neu 38na, Lai Siangtho sungah kei hong um mite sung panin nuntakna tui a cih mah bangin, kei hong um mite ka kiangah hong pai-in hong dawn ta un, a ci hi. Topa kammal a sim a mi siangthote Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i thulu ding pen khatna ah sumngo gul, sumngo gul, nuntakna an le nuntakna tui ci hi ding hi. Nung nipi a i cih mah bangin ah Jesu sungah, Jesu sungah dam zo, Jesu sungah hau zo, Jesu sungah leiba loh zo cih upna tawh i pulak mah bangin, tuni-in ah Jesu sungah, Jesu sungah kha khanlawhna ngah zo ci ding hi hang. Amen. Jesu sungah kha khanlawhna ngah zo. Tua ka ci no, zo zo hong ci leuleu un. Khat, nih, thum. Jesu sungah kha khanlawhna ngah zo. Zo zo. Jesu sungah kha khanlawhna ngah zo. Zo zo. Pasian i hehpihna tawh, ute naute, mimal ahih kei leh innkuan sungah khanlawhna a hun zui, a hun zui, a kum a kumin hong tungin, tua sungah ei hong nawkkhak leh ei a hampha hi hang a, hong nawkkhak leh ei a hamsia hi hang. Tua hamsiatna pen a hunin gen lehang, nung nipi a i gen mah bangah present perfect tense hi-in ah, tu laitaka nang hong nawkkhak leh nang hampha hi ci-in ah, tua hamphatna in ah a hi khin, a perfect ding danin ah a piang pahpah, thu a kikhen pahpah na na hi hi. Tuni khanlawhna in ah nang hong nawk khin ahih leh nang a hampha khin na hi a, hong nawk nai kei leh a hampha nai lo na hi hi. Tua ahih manin ah na nuntak lai in ah nang hong nawkkhak nadingin ah nang a ding a manpha pen hi. Pasian hehpihna tawh tuma kum khat lai a kipanin ah Facebook ah kal khat in khat vei ta article gelh ding ci-in ah Pasian i hong sawlna khat om dingin ah ka mu a. Hih theih bangin ah article khat ta gelh in ah like zong tam khol lo, comment zong tam khol lo hi. Ahi hang kisim tangtang sang. Pawlkhatte in ah tua munah comment hong pia ngam lo in ah kei personal messenger ah hong comment in ah, na na copy ing ei, na na save ing ei, na na sim ing ei, tha ngah mahmah ing ei, Hong post zel lo ci a zong ka na share thei diam ci-in ah om zel in ah hoih mahmah le tha ka ngah mahmah. Tun zong maban zop toto sawm ing. Ahi zongin a beisa kal nih sungin ah tua article te hi lo zaw in ah lungsim a hong suak gual li gual nga gelh dingin ah ka kipat leh comment mah tam peuhmah hi ve. Tua mai khat bang i gelh sangah tua gual li gual nga i gelh pen comment tam zangzang zen, ni khat ni nih sungah pen comment 10 val bang phal kei in ah. Aw, ka mipih ka sapihte in ah hih thu laigil taktak sangin ah hih gual li gual nga pen bel khatna a hun pia zo lo zong hi thei, sim man lo zong hi thei. Nihna, ahi article pi pen zong a lunglut zo nai lo zong hi thei. Pawlkhat ten lunglut tel napi in ah comment a piak khel ding lau in ah, hih bangah koih cih dan zong a tuamtuam kei le kei kinial zel in ah, tua bang dan in ah tu laitak hih article gelh pen tu laitak tawlnga phot, mai ni pi ciang kipan leuleu ding. Ka gen nopna tua article masa bang gen hiam ka cih leh, ama dinmun kiphawk a, kiphawkin kipuahpha a, ma a nawt totote leitungah mi hampha pente ahi hi ci-in ah ka gelh pen tha kingah thei mahmah in ah, likes la tam in ah, comment likes bang pen 100 val bang pen ni nih sungah hong hi to dan dan kai ve. Hehpihna tawh hong zui vo. Ama dinmun kiphawkin kipuahpha a, ma a nawt totote leitungah mi hampha pente ahi hi. Amen. Tua comment hong pia lak a zong Upa Kap Tawng Pai. Ute naute, tuni-in ah hih a masa thulu nihna thumna hi-in ah tua munah tua i bang khen tawh thukhupna nei nuam hi hang. Sumngo gul i cih pen a gul taktak hi loin a lim bek hi. Sumngo tawh a kibawl lim hi. Israel mite Kanaan gam a zuat ding ciangin ah lamkalah a dang a tak uh ciangin a makaipipa uh mawhsakin Pasian in ah Moses le Aaron te unau deihtakin vaikhak-in suangpi thu pia leucin tui kong phulsak ding hi a cih pen a Pasian tungah heh hi loin a mite i phunsan, a mite i mawhsakna a bilkham lua mahmah ta ahih manin, thangpai uh ahih manin ah Pasian sawl bang lian ah suangpi thu pia un a cih pen thu pia loin ah heh ngawin nih vei sat hi. A sat tak ciangin Pasian in pen, aw, a dangtakte dangtak kam lel, tui a kham uh ngah khin a ciang hoih veve hi ci lo ahi ve. Ka thu mang lo na hih manun, ka thu mang lo na hih manun ci mawk hi. Te naute, Hor mual tungah Aaron tua mun santakah a nuntakna bei in Moses pen paitosak lai-in ah tua Hor mual panin ah a manawh toto ciang, Kanaan gam lam a manawh ciang, a manawh ciang a mual ah kan khin, mai-ah San Tuipi kan ding hi ta. Tua mun san panin ah den a tua tuma a sawt lo a, a dangtak mahmah uh Pasian in pia in, kum tawntung kum tampi tak lam dungah a nek a dawn ding uh tatsat lo a Pasian in manna moh le vamimsa deihtakah a piak pen phunphun lai Pasian mawhsak, makaipipa Moses mawhsakin a sawtna tak ciangin ah Pasian in zong ama i mizat Moses a mawhsak luat tak ciangin Pasian in zong thuak zo nawn lo-in ah gul gilote khah in ah tua sungah gimna nasiatakin na na pia hi. Gimna nasiatak a piak tak ciangin ah tua Israel mite pen kisikin, Moses aw, Pasian le nang hong gensia kha hi ung. Nang hong simmawh kha hi ung. Tua ahih manin i Pasian tungah thum in, hih gimna, hih sihna panin ah i suahtak nadingin ah Pasian tungah kiko in a cih tak ciangin Pasian in a mite mah zong na na sang leuleu in ah, Moses aw, sumngo gul khat kha in ah, hih gul pen a sit hi lo, sumngo tawh kibawl gul hi lo, a tang thei zong hi lo. Ahi hangin ah hih a kimkot ah gul giloten tu, guphaten tu nasa in liamin bai-in a om uh tak ciangin ah Moses in bang ci hiam cih leh, hong pai un ah hih sumngo gul a lawng khate, a phung a zuante ci lo ahi ve. A ente bek ci uh hi uh tena. En ding hi lo. Tua munah bang hiam cih leh a tu, hih sungah gul hi a tuk tak ciangin ah nasa mahmah in, nasak tak ciangin ah hih a en nuam lo vevete pen gul guphate tukna hangin ah tua mun santakah sih lawi-in, ahi zongin ah a ente in ah nuntakna ngahin hih sung panin ah suakta in a khualzinna maban uh na na zom thei hi ci-in ah, hih sumngo gul hi a tangthu hih sungah kimu thei hi. Tua ahih manin hih mun santakah Moses in ah sumngo gul a khai mah bangin ah mihing tapa zong kikhai ding a, tua mihing tapa a um mite in ah nuntak tawntungna ngah ding hi. Amen. Hih sumngo gul pen i cih mah bang nuntakna a nei hi peuhmah lo. Ahi zongin ah damna a piangsak thei. Gul guphate na tu in ah a enten damna ngah uh tena. Tunin maw, nisim i nuntakna hong tutu tam mahmah hi sanggam. Hong tutu tam mah hi nisim i nuntakna. Kim le paam panin ah tukna tampi tak a nam tuamtuam, khat le khat kibang lo bek hi. America i tun hang zong hong hi pah zuahzuah lo in ah, i ngaihsut banga zong piang zuahzuah khol lo. I khasiatna, i hehna zong tam. Nung nipi a gen mah bang i nasepna zong ni khat beek lawp taka, nuam taka, nuamsa taka zong i kuan theih hun tawm mahmah hi. Te naute, bangzah ta in sep hang zong hong hi zuahzuah khol lo in, i bil zong kicing zuahzuah khol lo in, inn lam bang et loh phamawh hon khat om lai kha ding hang a, inn lam a ten zong theisiam pahpah khol lo lai sawn in ah, sum bang khak nai lo in ah, amau lei bang na na bakhin cih dan khawng na na hi in ah, haksa mahmah in, phone khawng keu len zong lungdam zong ci nai lo in ah, bang le tu tam e khak nai lo niam cih khawng om thei lai hi. Tua bang kawmkal hi mah i kipeipei i nuntak laitakin ah, America na, ute naute, hih bangin ah zingvai nitakvai i hawm laitakin haksatna hih gul hi hong tuk bangin na tampi tak kithuak kha hi. Te naute, hih sungah bang hiam cih leh, hong tuk tak ciangin ah sumngo gul a kikhai en un ci-in Moses in a gen mah bang, tuni-in ah nisim i nuntakna, ute naute, gul in hong tuk tak ciang gul gu pen khauh lua ahih manin ah, nasia taka i nuntakna, i lungsim ah zong bangmah om nawn lo. I lungsim ah zong ut taktak zong om nawn lo. Lunggulhna, hanciamna cih zong om nawn lo. Awlmawhna khat zong om nawn lo. Phamawhsakna zong om nawn lo thei. I ngaihsutna pen hih leitung a dingin ah bang hiam ka nuntak, bang hiam ka hamphat ding, bang hiam ka metlawh ding, bang om hiam cih nangawn in ah i ngaihsutna zong hong tung thei kha ding hi. Ka lawm ka gualte tawh kiteh leng, amau ka sangkah lai-in ah kei sangin ah zong A pil zawte, a kivat zawte zong hi khol kei ve aw. Tun amaute pen sangpipi tung, ulianpipi tung. Neih lam ci leng la hih ciang khat tung. Kei pen a bangci ka dik, a bangci deuh ka hiam? Kei pen a bangci mi hi deuh ka hiam ci-inah, ei le ei i kidot tak, i ki-et tak cianginah i thanem mahmah hun zong om ding. Tua pen gulgu inah nang hong tutu tawh a kibang hi sanggam. Hong tutu tawh kibang hi. Na khat pen ka sep tak ciang ka daupai thei mahmah lo. Ka daupai thei mahmah lo. Mite nai tha khangkhang kei khang thei lo. Mite nasepna promotion kahkah kei kah thei lo. Cih daninah i kim i pam tawh kiteh denin a kidem i hih sam loh hanginah ute naute, khat veivei maw, biakna a hat khol lote khong a dam, a dau khong pai zaw thei ve. Dau khong pai zaw thei. America ka tun tuna ka lawmpa khat, khatvei khong ka ngen ngei khin inah, a lai ngon tak cianga, ha, nang thu na nget lopi bang ong mah ding hi a, ong cihsan se vial ahi ve. Ei bel thu ngen kisa, siate lah thu ngensak, antanga thu ngen. Ei nipi sima kikhawm. Amah nipi sima kikhawm lo. Kei thungen za zong ngen lo kha ding ahi ve. A hiang a lai ong ong ziau, ong ong ziau tak cianga pen bangci lai hiam cih, nang thu ngen lo hi lo ding na hiam? Na lai ong lo na hi leh, cihtak i dawn nang om pak loin. Ahi zongin a tua lai-a haksatna tampi tak ka tuak khak tak cianginah, koi munah Sydney kikawm dinga, Sydney te tawh koi banga na kisem a, sum bangza bei a, laikung laidal koi banga kibawl a cih pen, Kawlgam pana laikhak nam li nam nga bang vaikha inah, Sydney te tawh thum vei li vei bang kimu inah, Sydney te tawh kiho dana kipan, thukhen zuma pai dana kipan pen Pasian in hong hilh dikdek nuam na na hi mawk hi. Tua teng pen Pasian hong hilh tak cianginah, ka lai ka on tak ciang bangzah ta ong hiam, a ol leuleu hiam cih leh, tetti dinga mi nih ka zot pen, tetti zong kul nawn kei, na lai teng mu khin in hong muang ing ci ziau mawk hi. Amen. Tua pen Pasian deihna bang hiam cih leh, Pasian in tua lai teng nang kan in, mi gen hi leh ciamteh zo lo ding hi teh. Nang kutai in kan in, nang kutai in vaikhai, nang kutai in a lai teng hoihtakin a gual in a, hih bang hih bangin bawl e cin, mailamah na mipi na sapite a dingin a, a kitangsap na hih theih bangbangin a, nang vansak thei ding na hih ciang cin a, Pasian hong zang nuam ahih manin a, hih bang teng tuaksak hi nai mawk ute naute. Tun Pasian hehpihna tawh innkuante i sap theihna khong, a ua mun a Pasian in tat citak ang tat mawk ahih cianga, Sydney te hai a kul lo hong panpih thei kai ve maw, thu dan a. A kisial hi lo maw. Tua na i green card siauh, citizen siauh cih khawng, Sydney te kul lo a. A iang a tua Sydney te tawh kizop dan, Sydney te na bang koi bang na sem cih pen, kum khat vilvel pen Florida le Washington DC vanleng tawh nih vei pai in a, Sydney pa pen Washington DC downtown a pai in a, va kimu zel. Tua lai khawng i tuntung a ci ei pau khawng pen maw, tun zong za kik nuam nawn keng kei pau. Customer service hopih ding pen ka tun zawh kum khat sung ho ngam lo ka hi, 1-800 number. Kum khat cin cianga pen sanggam pan kum khat cing ta ci, hong ci ziau lo, tua bel a tampi tak huam hi ta hi ve. Nang le nang samin a ci dai lo lai ve maw. Lana permit ka ngah khit tak ciang hong hilh in ka ci, kei kuaman hong hilh kei ci, dik ta bel ei ci. Kisil kala maw tawh hawl phei library pai. Ko pai nia ci, library pai, hang ve ci a cin. Hang mah lo dia ci. Lamdawt tang mahmah le lo maw kici ziau ei maw. Te naute. Cih dan haksatna i tawh ciang gulgu nei dan in a tu bang hong tut tak ciang ute naute. I thuak laitak bel haksa mahmah ei, i thuak laitak. Nuai het lo i thuak laitak in a. Ahi zong Pasian i foundation deihtak a hong kipsak nuam in a, hong tattat khat na na hi mawk hi. Amen. Tua hi ciangin a, tun hih sung pan a kinai pen hi ciang na na ciamnuih kha zel in a tangkam ung bang in a, ute naute. He, Praise and worship hong kipat tung lianin ah la dawng khat a tua tun lo. Guitar key thum pen bel buaipi a buai. Limtaka ka hilh ciang hong hi thei liamliam maw. Tun pen hong nasia mahmah, ute naute. Kei ka ngaihsutna a man kei le lang maisak uh na. Tangkam ung gen sa ngei keng a ci teng khut lam ci leng bel kuaman lam ngam kei ni. Cih ciangin ah amah zum thei lo hi mai vio. A sia ka genna hi lo. Deihtak ka ngiat in ah Pasian ka phat nop man hi. Pasian hih munah kei hong koih hi. Pasian kei hong zang nuam hi ci-in ah zong uk toto, uk toto, hong hahkat, hong hahkat in ah ta hong kahto langlang in ah nung bang lai hiam aw, a teci pan dan, hon khat za khin ni hiang. Tua a tui la ngawl zo kei, a muam la ngawl zo kei, cashew la tai veve. Tua bek sam lo a, a di zuai zong om lai. Buai tam mahmah hi ve. Aman hong gen khit tak ciang ken gen ngam pan ka hi aw. Tong pai to nong kah lang, kah lang, kah lang lang, kah lang lang in ah. Pawlkhat ten pen a tu teng zong hi zo ngei lo hi khong mipi mai-ah ding ngam veve a ci kitam mahmah hi. Aman a za lo hi lo, thei lua. Na mai hong mu lo hi lo, mu mah lo ding hi suk pan ding den hi ven. Ei din sang sau ei ding zaw lai ven. Haksa mahmah ding hi ute naute. Ahi hangin ah Pasian maimah zong tangtang, Pasian maimah zong tangtang in ah tua ei gensiat ei a thu tuamtuam la tuamtuam. No, tuate pen aman a za lo, thei lo hi peuhmah lo, hong tel sitset, amah le amah zong kimu hi. Den a i cih dan a, ama dinmun kiphawk in, kiphawk sitset ahi ve mah. Bang cianga sia ka hiam cih kiphawk hi. Kipuahpha a, hong kipuahpha ta hi ve. Hong kipuahpha ta. Zu hong ngawl zo hi. A muam hong ngawl zo hi. Ni khat thu a ngawl zo na sak uh leh ngawl zo a kum bang sawt hi. A tawpna bang na ciang kipuahpha hiam cih leh casino zong pai nawn lo. Kalapa sai zong pai nawn lo ding hi. Tua hi ciangah ai Zomi Idol bang va kidem ta hi ve. Tun pen khotto bang tawh hong hih tak ciangah pen hong hi mahmah lo hi te nate. Leitung bup in ah siamung siamung a ci ta hi ve. A sawt lo zi hoih mu lai ding ahi ve. Bang hang mu ding hiam cih khatna ama dinmun kiphawk. Nihna kipuahpha. Thumna manawt toto lungkia lo. Amen. Tua hi a kisam uh te naute. Nisim i nuntakna gulgu nei banga hong tutu hong tutu om ahi ve. Na lung a kiat leh nang suk zaw ding na hi ve. I khantoh kei leh uh te naute a lai a tai ta ci a kia hi ta. Pasian hehpihna tawh gupna thu zong kigengen in ah, ute naute, zingsang a buhsih le aksa nitak ciangin ah aksa le buhsih cih dan kek kha dan zong gospel hong zin khempeuh gupna thu mah ngen, ei zong i theih bang gen. Thu um mite in zong gupna thu mah ngen. Thungente in zong kha khanlawhna pian thei nading, gam mial a ding na, deihtakin na kisemin, thu kingenin khitui naptui tawh. Zani a bang pen bel live a kong khah ciang pawlkhat ten, ei, pawlpi thunget a om, a om om mah maw ci lai pan hi, ute naute. Tua banga thu a kingen hi na, Pasian in i lungsimte hong hei na, kha khanlawhna hong piangin, zute hong ngawl zo in, teep le muamte kinusia zo in, a nungta Pasian tawh mantakin kizopna hong nei thei na, Jesu Honpa le Topa in hong sang thei, pawlpi sungah kha khanlawhna hong piang hi. Amen. I naupangte hong lam, i naupangte hong kapin, ute naute, nupi papite hong kikhelin, nidang ai cih mah tuma kum 10 lai na, kua teng siang zo, kua teng hi zo ci leng i khut taklam bit loin, tuna kua teng cian lai ci leng bit nawn lo hi. Tua pen kha khanlawhna, kikhelna a hong pia Kha Siangtho in pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni-in ah nang tua sungah pa kha nai lo khat hi thei kha ding hi teh. Dena cin ah tua khanlawhna meikuang tai laitakin ah nang hong nawk kha lo hi kha ding hi. Nang hong nawk kha lo hi kha ding hi. Tua ahih manin ah hong nawk khak le hong nawk khak lo lam pen na kiphawk kei leh tua lauhuai mahmah hi. Khatna na kiphawk kul ding hi, ute naute. Tuni-in nang si lecin, nungkal deuh mah in ah zong Nashville ah kum 38 khangno lai hi, ute naute. Sihna hanmual hong zuatsan hi ta hi. Ya, sanggamnu San Nuam i a ni tapa maw, khang lai hi, ute naute. Tuhun tak ciangin ah pitek putekte bek hong hi nawn lo in ah, khanglaite khong hong kingual pian mawk ahi ve. Pitek putekte uh ummawh sang America tun tak cianga khanto zaw som mah tawh. Tua dan hong om mawk ahi ve, ute naute. Tua man tunin nang na hun dia kithei lo pa, kithei lo nu, na dinmun na kitel nai kei khak leh tunin kiphawk in ah, kipuahpha in ah, tunin ah nang pen tua lawpna taktak om nai lo ahih leh, nang tunin ah Jesu kiangah zuanin hih sumngo gul na et ding bek a kisam hi. Tua Jesu na up nak leh nang pen gupkhiatna ngah hi teh. Nuntak tawntungna ngah hi teh. Thudang om lo hi, ute naute. Thudang om lo hi. Jesu na up leh nuntak tawntungna ngah ding hi ziau hi. Jesu nang tangin si-in, tua Jesu na up leh amah thawhkik mah bangin nang zong ni khat ni ciangin tua Jesu in ah nang thokiksak ding hi. Ute naute, tuni-in ah sumngo gul a en nu, a en pa na hiam ci-in ah gen nuam ing. Hih nuntakna an, hih pen a mana moh dan a kong suai hi-in ah, nunglam deuh i gen mah bangin Jesu a nungzui, a nung kizui ngeingai in ah, tua munah Jesu in bang gen hiam, keimah nuntakna an ka hi hi. Kei piak an a ne khate gilkial nawn lo ding hi a cih tak ciangah pen nungzuite in tha ngah mahmah hi ve. Nungzuite tha ngah bang hiam cih leh gilkial nawn lo ding. Tua tha ngah hi, ute naute. Gilkial nawn lohna an kuang khat ne leng bel ei pawl bel bang i suak tam? Kei a kipan i gil a kial theih mana, i ci a nat theih mana Pasian a kiphawkphawk hi vaw. Na sang thei uh hiam? Sum khawng kisam se lo na, bil khawng nei kei se leng bel nuam peuhmah ding, i ut utna pai lel, i ut utna lum, i ut utna hun zang lel ding maw? Tua pen amau i muhna hi mawk ahi ve. Ahi Jesu genna in ah, tua na nei lo in keimah in nuntakna an ka hi hi ci ahi ve. Ken nuntakna an kong pia thei hi cih ciang bek hi lo, keimah amah mah in ah nuntakna an ka hi hi ci ahi ve. Tua nuntakna an i nek taktak ciangin, cih tak ciangin ah, tua nuntakna an ahi Jesu i neih tak ciangin ah gilkial ngei nawn lo. Gilkial ngei nawn lo cih tak ciang tua Jesu nei peuh leng, ute naute, i kisam dang om nawn lo. Hih leitung nate hi taleh, i kha nuntakna hi taleh, bangmah mah, bangmah kisam om nawn lo. Jesu sungah na khempeuh kicing cihna hi. Ute naute, tua ahih manin ah kimkhatte in ah tua an bek hi thei ding hiam? A sa mah, ahih kei leh a tui tawmtawm mah na pak, na dawn kei leh na an nek lim lo ding hi hong ci om thei kha ding hi. Ahi hang Jesu in ci lo hi. Keimah nuntakna an ka hi, kei hong nete in ah nungta tawntung ding hi, gilkial ngei nawn lo ding hi ci hi. Gilkial kik thei ding hi zong ci lo hi ve. Gilkial ngei nawn lo ding hi ci hi. Tua pen Jesu honpa le gumpa 1000 Jesu in ah a tapa in hong ciamteh in, Kha Siangtho ciaptehna a nei khat pen hell khuk tung kik themthum cih bang om thei lo. Bang hiam cih leh hong piapa in ah khatvei a kimang paisuak dingin ah gupna hong piak ahih manin ah. Tua ahih manin mi pawlkhatte in ah Gupna kitan thei cih khawng hong gen om leh tua a man lo hi pai, ute naute. Bang hiam cih leh hong piapa Pasian in ah a kimang paisuak ding a, gil a kial thei nawn lo ding a hong piak khit ahi nungsangin, ka Pa in ah hong piaksa mite pen kuaman hong sutkik thei nawn lo ding hi na na ci lai hi Jesu in ah. Ute naute, tua ahih man hih nuntakna an thu in ah, a neu 53na bang na ci hiam cih leh, keima pumpi, keima sa na nek kei uh, keima si na dawn kei uh leh, a cih tak ciangin ah, tua Jesu mahmah pumpi, tua nuntakna an mahmah ne cih ciang Jesu um in ah, i sungah nungta, an i nek ciang i sungah hong nungta in ah, i sungah mun hong la in, a si dawn tak ciang a si mahmah in ah i sisan teng hong sawp siangin, a si mahmah i pum teng hong kizel in ah, ei i mawhna, i hoih lohnate peuhmah kimu nawn lo, Pa Pasian in mu nawn lo in ah, Jesu sisan i dawn, Jesu sisan in hong, ei i mawhna khempeuh hong tuamin, Jesu sisan bek Pasian, Pa Pasian hong mu ahih manin ah, ei pen hong mu nawn lo, a Tapa bek hong mu ta hi mah, ei pen kilawm lopi mah mi siangtho i suah theihna tua hi, ute naute. Tua mah hi a lian 53na pen kitelsit mah, kitelsit set mah, keima sa na nek kei uh leh, keima si na dawn kei uh leh a cihna in ah, tua hi ngiat hi, ute naute. Tua ahih man sawltak Paul in ah, tua a paupau pen kei ka hi nawn kei a, ka sunga om Jesu ahi hi, ka sunga om Jesu a nungta hi, a cihcih pen, ute naute, Jesu nuntakna an ahi Jesu mah a ne, i nuntak theihna in gupkhiatna hong pia, a sisan manpha tawh hong lei Jesu hi, a sisan mah tawh kituam ngiat i hih manin ah ei pen nuntak tawntungna a ngah i hi hi ci-in ah gen nuam hi ing. Ute naute, pawlkhatte in ah nekkhawm i nek manin ah gupna kingah hi. Tua khomun pen Jesu i pumpi hi in, lenggahzu pen Jesu sisan ahih manin ah, tua khomun le lenggahzu i nek i dawn manin ah nuntak gupkhiatna kingah hi cih dan hong hilh om thei kha ding, ute naute. Tua pen man lo hi. Hih Lai Siangtho i gennopna pen tua hi lo in ah, nuntakna an ahi Jesu mah ne in, Jesu Honpa le Gumpa sang i nuntakna nungtasak in, i sisan i hihna khempeuh Jesu sisan tawh tuamin i sungah lutsak in ah, tua Jesu sisan pen Pa Pasian hong ensak ding, Pa Pasian hong muh tak ciangin ah, ei hong mu nawn lo, i sunga om Jesu hong muh tak ciangin ah, ei pen Pasian Tapa za ngah in ah, ei pen a siangtho, mi siangtho i suah theihna a gen nuam ahi hi ci-in ah, hih mun santakah a gen nuam ahi hi. Nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah, ute naute, gamtat pha le thu tuamtuam, la tuamtuam om thei kha ding, hong kigen kha ding hi. Ahi zongin, bang hiam cih tun media en le tun zana misi thosak bang pen mi tampi tak um mawk ahi ve. Deihtaka live en leng pen mit khong tang kawk mah tawh. Tua bang dana media pen manlang mahmah in ah, lai kisim nawn lo mi tampi takte media tungtawna manlang mah share sukin leitung bupin mu in ah, comment kipian thang ziazia in ah, ten a kipaikhial baih mahmah thu hi. Tua ahih man media khawnga Pasian thu gente in ah, amau deih kai le a lungsim a thusuak dan in ah hong gen ziauziau kha ding a, Pasian kammal Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo ci i et nawn, i et kei a ahih leh, ute naute, a ki-umkhial, a kipaikhial mahmah ding hi. Tua ahih man Pasian kammal in bang ci hiam, Pasian kammal in koi bangin ah gen ahi hiam cih pen i tel mahmah. Tua Pasian kammal i a gen mah bangin ah nuntakna an Jesu mah i nek nak le pen gilkial ngei nawn lo ding, bangmah a kisam dang om nawn lo, nuntak tawntungna i ngah nading, ute naute, hi ci-in ah hih mun santakah gen nuam hi ing. Israel mite pen nisim a nek ding uh kum 40 sung tawntung Pasian van pana khia. Bangmah, bangmah, amau i thalawh khat zong om lo vai ve. Va tawm a nek ding i ziau lel. Pasian in vak, cihtaka vak pen phunphun lai, phunphun lai. Pasian mawhsak, Mosi mawhsak lai, ute naute. Tua bang hih nuntakna an pen, manna pen Jesu i nuntakna, Jesu i pumpi mahmah tawh hong gentehna tua hi, ute naute. Nuntak tawntungna i ngah theih nading ei thalawh khat zong om kei e. Van pana manna hong kikhiasuk pen bel Israel mite na a dawh zong hi beek lo lai ve. Maw, kal le saupi khawng dawh to in ah va la ci zong hi beek lo ei ve. Bangmah amau lam pan sep mahmah om lo, tua va tawm ziau hi lel ei, ute naute. Tua man Pasian i sepsa, Jesu in ah tuma kum 2000 val lai-a Calvary singlamteh tungah sepsa thu pen va um ziau ding hi lel. Keima mawhna tangin si hi. Tua ahih manin ah Jesu siangtho bangin ah kei siangtho ning ci-a i lungsim khempeuh tawh umsuk ding hi lel. Up citaka um ngiat ding hi lel, ute naute. Thu dang om nawn lo. Hong gum zo kei kha ta maw? A kicing kei ta maw? Vantung gam hong tun takpi ta maw? Cici om nawn lo tena. Umsuk ding hi. Nuntak tawntungna ngah hi a ci a, ngah ing hi lel lai ve. Ngah ing hi lel. Tua ngah ing a cih pen future perfect tense zong hi lo ai ve. Present perfect tense. Tu mahmah in ngah ing ci-a na up leh pen nang pen a ngah khin a suak pai teh, ute na. Tuni-in ah na muanmawh a na up nai kei leh a ngah lo hi pah nai ve. Tun tu laitak nai bangzah, nai 5 sat dih ta. Tun na up nai kei leh den ciang si lecin nang hell khuk a tung dih ziau. Tun na up leh den ciang si lecin nang vantung gam tung dih teh. Tua vantung gam pen tawntung mun hi. Tua hell khuk pen tawntung mun hi. Tua hi mawk. 2002 kum inn lamah cia in ah Kawlpi ah ka pi kiangah, ka picing kiang ka ban tak ciangin ah, bang ciam ka noset khit tak ciangin ah, khanglui nupite danin ah hong kai in ah, bang ciam ci leh, aw, mite hong ciahciah a, phone bek tawh hi loin mel kimu zel sam a, nang na aw la kiza nawn lo, la hong ciah nawn lo, tun ziah na tute hong ciahciah ta, ci-in ah ka pu a phawkna min hong sial in ah, tua ahi laitakin ah, a thu in ah i theihtheihsa, i zakzaksa, leitungah amah ka pu pen a sin masa zong hi lo. I dahna, i kahna, i khasiatna zong a bei khin hi napi in ah, tua bangin ah hong kah tak ciang lungsim sungah bang suak hiam cih leh, aw, i nuntakna bei leh pen i pai nading pen tawntung hi mawk a. Hun khat lai-in ah ka pu tawh, ka pu Dam uh tawh unau pa ta banga zingvai nitakvai hawmkhawm a Zangkong ah kimu lo zaw kum tampi tak sawt banah tun amah hong sihsan. Leitungah amah tawh kimu vet nawn lo ding, kimu kik ding cih peuhmah om nawn lo cih pen tua lai panin ah ko i khuatheih zawh ci mai ni. Khuatheih zawh a masa pen tel sitset zawh hong nusiatna tungtawngin ah, tungtangin ah, te nate, tua mun lianah Pasian Kha Siangtho in hong hopih in ah, aw, mihingte nuntakna i cih pen Lai Siangtho i pakpalh bang, meikhu bang, meikai bang a cih pen a man dan. Tua a kai le a meikhute zong pen buai luat ding hi nai kei lai ve aw. Nuntak tom a cih buai luat ding hi nai kei sa lai ing. I tun nading, i manawhna ding pen bel tawntung hi mawk in, tua ding pen ngaihsut huai mahmah hi ve. Ngaihsut huai mahmah. Na mawtaw hawl laitakah nang tawntung tung ding hi ve taw. Na ihmut laitakah tawntung tung ding hi teh. Na nasep laitakah tawntung tung ding hi teh. Tua lauhuai mahmah hi, ute naute. Tua pen tua gupkhiatna, hih kha khanlawhna, hih khanlawhna in nang hong nawk nai kei leh lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi, sanggam. Tua man nang le nang kiphawk in, gupkhiatna na sang na hiam? Gupngahna kitel lungnop khamuanna na nei na hiam? Nang le nang kiphawk in, na nei le na nei lo kithei teh. Tu laitak a nei lo pipi a nei bang na tun liau lo hang, tawntungna na tun tak ciang kitel sitset ding na hi ve. Kitel sitset ding teh. Tua ahih manin na kinei khem in om om nawn kei in a, na kiphawk, na kitel sitset bangin a om in a, na tun nading na tel leh tuni-in ah vangam tung ding kitel sitset na leh lungdam huai a, Na kitel nai kei a, hi leh tunin kiphawk in a, kipuahpha in, lampi koi a om hiam, nuntak tawntungna ngah nading. Tawntung nuntakna ngah ding lampi koi a om hiam? Kipuahpha in, kitel in. Te naute, Pasian tung kiko in. Hong hilh thei ding, hong kuppih thei ding mi zong in. Te naute, tu laitakin a gulgu nei bangin a hong tui in a hong awlmawh losak thei kha ding hi. Na nasep in hong awlmawhsak lo thei kha ding hi. Leitung nopsakna, zongsakna tuamtuam hong awlmawhsak lo thei kha ding hi. Vai tuamtuam in a pen a phamawh kei, zing a thai a dam in hong cihcihsak thei kha ding hi. Na lunggimna tuamtuam, na vai tuamtuamte in a hong awlmawhsak lo thei kha ding hi, te naute. Ahi hang nang kitel teh. Kitel in tuate tawh kikhimkhimsak na hi ve. Kikhimkhimsak in a, na om kal in a, na nuntakna hi bei le bang suak mawk ding. I teek i huai tak ciangin ei pen i nuntakna a bei pan dingte hi lo hi. Pasian, hong neipa Pasian khut sung bekah ei a nungta hi hang. Tua ahih manin a tua nuntakna an ahi Jesu i ne nai hiam, ute na, i nei nai hiam? Tua Jesu in a nuntak tawntungna an hi. Tua an a nete pen ngilkial kik nawn lo ding a, dangtak kik ngei nawn lo ding hi. Amen. Tua pen bangzah ta lawp hoih, bangzah ta nuam aw hiam, te naute. Ei pen tua ngilkial nawn lo na an ne ding a, vakvak lel ding, vak nuam lo ding hi ven. Maw. Tua a nei lopi khawng i vak le tua bel den ciang hu khawng vei a kitom kha ding ve maw. A neisa vak lel ding, a neisa lungnuam taka na sem lel ding. I nasep kawm khawng a, i nasep kawm khawng nuam taka om lel ding. Tua ngilvahsa, an nesa na sem ding, an nesa ihmu ding, an nesa mawtaw hol, an nesa khualzin ding, an nesa inn ah TV khawng om hithiat, en hithiat ding. Ahi tawh an ne nai lopi khawng a. Sia Thawng No le Sia Go Khen i ciam nih khui kha, khui sung a ngen, Pa Kap a ci khat mah hiam aw. Ei, Pa Kap ko pai ni a ci, a sa ci lan siau i vong a ci. Bang meh ni a ci, ne nai lo ci. A sa ci lan siau la ci si, ne nai lo la ci si. Tua dan khong i hih khak ding lauhuai mahmah hi sanggam. Tua ahih manin nang le nang kiphawk in a, kisittel in a, Jesu khe phung zuan in. A thumna le tawpna. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong gen in ah, sorry, hi kei in ah, kei hong um mite sung panin nuntak tawntung nuntakna tui luang ding, luangkhia ding hi. Amen. Hih tui cih pen Kha Siangtho a genna hi. A nuai zong kisim, ensuk thei, ensuk leng. Lai Siangtho tui cih ciang mun khat, mun khat khatte Pasian kammal a gen nopna hi. Hih mun san tak lian ah Kha Siangtho a genna hi. Tua Kha Siangtho pen bang ciang, from him ci lo ahi ve. From bang hia, within him, ama sung pana nuntakna tui bang hia, phulkhia ding ci mawk. Amen. Tua manin Kha Siangtho gahgahkhia ding hi mawk ahi ve. Kha Siangtho gahgahkhia, phulkhia ding hi mawk ahi, ute naute. Kha Siangtho na sungah om leng phulkhia ding in ah, tua Kha Siangtho in pen nang pen Pa aw, Pa aw hong cisak ding hi mawk ahi ve. Kha Siangtho meikuang banga, Kha Siangtho in nang hong tawhkuang ding in ah, ta tu ngeungau den kei cih bang i thei lo hi, ute naute. I sungah om Kha Siangtho nang sawl tak ciangah pen lungdam lo a om thei lo, diang lo a om thei lo, phat lo a om thei lo hi mawk hi. Tua pen Kha Siangtho nasep dan hi, ute naute. Kha Siangtho gah kuate en le hang tua sungah kei bangzah gahkhia khin ka hiam ci en ni. Kha Siangtho letsongte bel Pasian in ah, a pha sakte, kisam a sakte hong piak hi lel in ah. Tuate pen sung pana a gahkhia ding hi lo in Pasian in hong piak in. Hih sung pana a gahkhia ding Kha Siangtho gahte pen kei ka gah nai hiam? Tuni tua a gah nai lo pipi nai le bel Kha Siangtho nei nai lo cihna hi, ute naute. Tua pen i kisittel nading hi. Li le nga gawm leng kua hi in. A phi man maw man lo ci thei dem le kua panin ah nga dok leng li na ngah le bek a phi man hi. Tua dan mah kisittel thei hi. Nun hih gupna i ngah le ngah loh cih khawng. Ute naute. I sung panin ah hih Kha Siangtho nasepna om maw om lo cih pen i kitel sitset ding. Kha Siangtho nei maw nei nai lo cih pen ei le ei kitel ding hi. Tuni-in nei ka hiam nei lo ka hiam cih pen i lungmuan lai, i lunghimawh lai le a nei nai lo cihna hi. Zi nei khin ka hiam, pasal nei khin ka hiam ci kitel kei le nei nai lo ci nai le lai ve. Pasal ka hiam, numei ka hiam ci kitel kei le ve, tua pen a lauhuai mahmah hi tua pen. Manlang taka siavuante tawh kisit ding hi. Tenate. Tua mah bangin a ken Kha Siangtho nei khin maw, nei nai lo ci na kitel kei leh, gupna ngah maw, ngah nai lo maw ci na kitel kei leh, ngah nai lo ci hi ziau le lai ve. Na kitel khin leh ngah khin hi ziau. Nang le nang a kithei hi teh uh te naute. Tua ahih manin ah tua nuntakna tui ahi Kha Siangtho na sungah om maw om lo, gah maw gah nai lo cih pen i kisittel ding kisam hi. Bang hiam cih leh hih sungah bang cih leh nuntakna tui pen koi pana luang ding hiam cih leh i sung pana luangkhia ding hi ci mawk hi uh te naute. Tua ahih manin ei le ei kisittel ding hi hang. A tawpna le thukhupna ka gen nopna, Jesu in bang na ci hiam cih leh, tua ni ciangin mi tampi takte in nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh cinate damsak hi lo ka hiam, hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in bang ci a, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna tawh a kidem mite ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi. Te naute, Jesu min ngiat pen vanglian ngiat ahi ve. Dawite nangawnin Jesu min thei, Jesu thu thei, Jesu min mah paulap hi. Dawite mah na lamdang bawl thei ve. Tua mah in thu um mite sungah zong hih mun santang gen cinate damsak ci ahi ve. Dawite hawlkhia hi ci lai hi. Tua ahih manin hih sungah pastorte zong pha ding a, evangelistte zong pha thei kha ding hi. Thu um mite zong tampi tak pha thei kha ding hi. Ahi hang vantung gam ngah lo ding hi zen ahi ve. Kitel mahmah hi. Bang hiam cih leh Jesu min tawh na sem, Jesu min tawh thu ngen, Jesu min tawh thu hilh ahih ciangin, tua Jesu min mahmah vanglian in ah na lamdang piang, cinate dam ci hi. Ahi zong Jesu nei lo ci mawk ahi uh te naute. Jesu nei lote pen mawh siatna tawh kidim mite hi pah hi. Jesu sisan, Jesu pumpi ngiat a sungah teng lo mawk ahih ciangin, tua hun tak ciangin bangzah ta in ah Jesu tungah a kiko hang Jesu in ah, paikhia un, note kong thei ngei kei hi ci mawk hi uh te naute. Tua ahih manin ah tu hun tak ciang a diakdiak ei gamah pawlkhat in crusade bang bawl ni tak ciang zu zai zai a cih khong. Mi pawlkhat bel ki-ap kei hi tua kai ve. Jesu min vanglian ahih ciangin tuate zong gum ngah thei kha ven cin. Ahi hang hi a crusade deihda pa pen Jesu nei lo hi thei hi uh te naute. A kitel thei a. Jesu min tawh thu ngen in ah, Jesu min tawh deihtakin thu hilh in ah, na lamdang piang, cinate dam kha ding hi. Jesu min vanglian ahih ciangin na lamdang mite tungah zong piang thei kha ding ahi ve. Ahi hang tua a gente in ah Jesu nei kei leh a mawk napi hi. Ama sepna hangin ah na lamdang piang in ah, ahi zongin aman Jesu nei lo hi mawk hi. Tua ahih manin sanggam tuni in ah Jesu i neih kei leh ei a dingin ah a mawkna hi, a mawkna hi. Jesu in ah note kong thei ngei kei hi ci mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah ei le ei kiphawk in, kisittel in, kipuahpha in, manawt to in, aw Topa, nang ka Pasian hi teh, nang ka Gumpa hi teh, nang ka Topa hi teh. Nang bek mah in nuntak tawntungna hong pia thei hi teh. Nang bek mah kong muang hi, nang bek mah kong bel hi. Leitungah bang thu bang thu a kigen zongin ah, koi bang koi bang danin ah thu a piang zongin ah, nang bek mah ka Topa hi teh, nang bek mah kong um hi ci-in ah, te naute, tuni-in i thuak haksatna, i thuak gimna, kim le pam ah i tuahkhak thute in ah i lungsim na sak kha ding, i pumpi na sak kha ding hi. Dawimangpa le khuazing ukte in ah Pasian thu i awlmawh loh nading, Jesu kiang i zot loh nading, biakinn i zot nop loh nadingin ah i kha mitte hong humsak thei kha ding hi. Ahi zongin tuni-in ah Topa a hon a zak leh manlang takin ah Topa kiang zuanin na dinmun na kalsuanna kiphawkin ah Topa kiang ki-apin, aw Topa, kei mimawh hi ing, kei hong hehpih in, ci-in ah Topa kiang zuan peuh leng Topa in nang pen tu mahmah in nang pen Topa in hong welcome hi. A tai in ah Topa in hong sang ding hi. Tu mahmah a na upna, tu mahmah na sanna in ah hi. Tena i gen zel mah bangin ah present perfect tense hi. Tu zawh bang hun ciangah a piang ding thu, thukhenna pen tua hun ciangah thu a kikhen ding hi pan lo in ah tu mahmah nang i dinmun, tu mahmah nang i up le up loh tungah thu a kikhenkhen, a kikhenkhen hi ci-in ah tunin gen nuam ing. Tua ahih manin sumngo ngul ahi Jesu na enna hiam? Jesu na neina hiam? Nuntakna an Jesu na nena hiam? Na sung panin ah nuntakna tui Kha Siangtho a gahkhia na hiam? Kha Siangtho a gah le gah loh pen koi bangah kisittel lai ding hiam cih leh, na sung pana hong phulkhia, hong gahkhia pen mite in ah lim a sak leh a gah hi pan na hi ve. Mite lim a sak kei leh pen a gah taktak lo hi mawk na hi ve. A gah taktak lo, gah lo, a kha khawng hi thei. Kha Siangtho gah pen a kha gah ngei lo ding hi. A khum ngaungau bek gah ding hi. Mite neknop sa mahmah, mite limci sa mahmah ding in ah, mite in duh mahmah ding a cilphul ding hi. Mite in tua dan hi lo a, nang hong muh tak ciang lehtai khawng le nang pen a lauhuai mahmah dinmun om kha ding ne. Te naute, lauhuai mahmah ding hi. Tua gah pen Kha Siangtho gah hi lo kha ding hi. Dawimangpa gah hi kha ding hi ve. Tua ahih manin nisim i nuntakna tungtawnin ah na lamdang zong piang thei kha ding a, mite i ummawh lohpi in ah thupha tomtom zong sang thei kha ding hi teh. Tua pen Jesu min hangah a piang hi. Ahi zong nuntak tawntungna i ngah ding pen Jesu i neih leh bek nuntak tawntungna ngah ding hi hang. Topa'n telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.